Belekeno kha khamani kok ti bekha yok soi phayo. Asa keno bekha kupung soi phayo. Mokoli mukti jorong phayo. Haipano odukuni asyogi manya. Tamo ani orang jakni haba asik birmani tongthai englang. Ani asai ma haba tamni satok pitok kuplung englang. O ani dofa o ani rangjakni dofa. Tamni chini dofa ni sakoba asik birman ba phailang. Haino chini dofa masaya manugya enggai. Kepal birman nang layoi tonglai jamani. Awni bisingsi tipra sarok bunyi dofa bai kosup jagai satok jagai ti tongthai bebak sek jagai matongo. O hani besa engtetei o ani dofa rok tamni asek bunyi dofa bai satok jangnani nangka. Belekeno kha kham bai phayo. Abo haino kaisa patimung kokno tei ang tini norok no kisa sawi khnarnai tei kok kecharnai. Awni bagai norok o video no wilani simi paithak jorano nai tongdi. Thangnai 22 November 2020 chasal eba Saturday ni salo khorokcha tiprasa takho Biswajit Debormani langma chomani kokno de tei. A salo pani sagoro nagorik suraksa moncho de Mizo Convention rok buini dofa bai tei buini hani dofani bai chini o takhok choprok jakmani boni langma chomani. O takhokni kami engkha Kumargat subdivision ni bising Demdum kami bo khoroksa fire service o samung khlai tongjamani si pia bo asalo suti nawoi nogo kifilei phaimani jorao no mungsabini majra keri kheno bono lamao lama kacharo bulaikha te buthar laikha asa keno bono bulaikha pun musuk bulaimani slaifano bono abaike palpal kuthum laiye bekhani asiyogya salkathang kathango no bono phan ke ti khairok susukhe bulai buthar laijaka mokonni mukti klaya de ani dofarok bekhayok sawi phatinani naya de takhokte bukuk song wan sugi naile besukse kosto nanglang jakhana besukse bekha jalkhal engjaglang khana mokonni mukti nargi manya phia ok kok pogi thangjak ya takhokte bukuk song jefurpono okok no muitu manarak nai ti obo kaisa chini dofani ti chini hani laibuma enggai thangnani nangnai waisa wan sugi nai di tahokte bukuk song ti ani mare kising song besek tek tokhe besek je sakos tokhe bini langma cholang jakhana o sangsarni tongthokja thongno yakari jolma jolsa bebak no yakari no thei thangjanani nangka abo haike o sangsarno yakari thangnani nangka bini okathar theimungni bagai phaji jeng suri layano bini phola chati haike jenggai bini phola khakjangma mane tongthum hini phaji jeng joto chini dofarok suri layano phiaba chini dofarok asa keno buini dofa bai satok jagai tongo phiaba datino akokrokno bogibo thango chini dofarok te buini dofano belekeno hamjago buini dofa bai no kaijago belai lajima singsa otomungrok chini dofani bisingo phiaba ani rangjani dofarok tini smai tangdi ani dofani sakao je klaijakmani rokno pogi thangklak hinai tamni hunke jeng busnango tamo chini dofaba puntong musuk de engsi satok jagai buthar jagai tongai bo mungsa justice korei phia norok pogi ta thangdi ani dofano ang hamjaknai ani dofani bagai ang siring tongya khorang koplai jeng ti sanai hinai tamo khe kaisa simi nokok ani dofano ang hamjaknai ani dofani bagai ang siring tongya